Sa alay nga istorya no, di ketrik na ti puso. Kada episode, adda ti aramid amang pabiligi ti biyag mo. Ti Masakbayan Radio, pakinggan mo, damdamin mo. Ti Masakbayan. Naimbagta si Mangput kan lakay. Apay aya, anya tinapasamak ka ni Nanang. Pasensya ka na, diyak ngamin makapanaw iti trabaho kita imawag ka. Kalaat ngamin ang naulaw ni Nanang itay nakariing. Diyak mo tanamo ti aramidek. Iso nga inawagan ka. Pinaliiw ko payakas iti kunam. Ngam idi maulaw lata. Nagpatulong ako iti kaaroba. Katimpan min ni Nanang iti ospital. Katanya nga iti kunada iti ospital. Naimbagta saan da nga in-confine ni Nanang. Ngimato ka no ti presyon na. Kayat na ko mga i-confine tapno maobserbaran. Ngam di namot kayat. Nakarkaro ka nung agsakit no agtali na iti ospital. Naimbagta yung manugot da sana ma-confine. Nagpirma ak asaan tayo nga umanugot ama ospital. Dahil langan ti inaramid da. Talaga nga minama di apa confine. Sa nabali bakit no, da intad da nga agas na. Adamat intad da. Kan obserbaran ka no, aging ga iti maibus ti agas na. Sapay nagsulpang ni Nanang. Numabalin, di na kaya tagtumar iti agas. Belen, ay woman no kas jay, tapno agtumar. Nariga ta sakit high blood, bakit? Tridor day ta sakit. Talaga isungarod nga nadak, amang no agatake manen. Sapay la kumata saanin. Sige, agpalas ka nga ro doon tagida sara kon. Amok anabannog ka ng isuro. Sige nga rod, mabit lang, Belen. Anak, mapanak makitsenda. Bantayam ni Lola, muwan? Nanang, di kay agdanag. Siya kunti makaamo ken ni Lola. Amang ano kayat na ti rumwar. Bayam laeng. Basta surutam amang ano sa bali ti pagawidan na. Apay nga min akas jay ni Lola. Talaga akas ta ti bumaket anak ko. Ken medyo agkabaw nga minan ni Lola. Iso nga anusan tayo. Kasta ka di, Nanang? Sige, mapan kayong nga rudun. Adama kan iji lamisaan, amang ano mabisinan ni Lolam. No kayat na mo't titinapay, adamat anak. Nanang, mangan kamin to ken ni Lola. Sige, mapanak nga rudin. Makaamukan ka ni Lolam. Apok, kasla awan ni Nanang mo. Napanan na ka day. Nagpalingki Lola. Ha, adati ko nam. Nagbuya iti sinay. Kunak, nagpalingki Lola. Saan nagbuya iti sine? Nagpalingki gayam. Anya ngay tinaramid na ijay. Nagadupay lamakan dito ibalay. Agagatangan na Lola. Kaya't yoti agmerienda. Sana po. Kayat ko lang ti agtugtugaw di tarwar. Kayat ko ti agpainit. Ala, umay kayo Lola. Rumwar tayo. Orayon tayo ni Nanang. Mala, umay kagarudan, apok. Bakit? Kumusta ni Nanang? Medyo nasaya at matanlakay. Saan na nakasidi akanayon ang maulaw. Dakkel tulong dagiti agas nga intadaken ko ana. Iso asim mayati marikrik nana. Kayat ka di asawan dayta? Nga agbalinan ang maintenance na dagijay nga agas, lakay? Wana,
Talaga para maintenance amin dagijayin. Ngayon masapo lang maipacheck up lat tamit. Tapno may baga ti doktor, nagnanayon adagijay ti tumaran ng agas. Ay, Oh, apa nagsinay ka Belen? Ada ka di problema? mabainak namin kan kalando. Amok mo ta makamkamtud tayo. Gaputa si kalaang tagtrab-trabaho. Ita, mainayon pa'y dagiti paggastusan para kan ni Nanang. Anya kumangay ti rumbang nga pagbain ng Belen. Agas sawa ta. Rumbang langag binadang ta sana ya. Lando, Isa pang asim ta di mo panunutan dagiti gastos. May pamuspusan day ta. Numasapol nga agdoble kayo dak, aramidak. Nanang kumutten ti inam. Isa rumbang lang nga ipaay kumut ti amin na pagkasapulan na. agyaman naklakay. Di kagdanag. Agaramid akmot iti pamuspusan. Tapno makatulong akken ka. Belen, saanin ang masapol. Ti anak ta, kan ni Nanang laangan ti asikaswam. Panunutom nga da sakit ni Nanang. Masapol ang mataripato ang naimbag. Kat eksakto laeng apara iti inaldaw a pagkasapulan mi. Ngam nanayunan ti paggastusan mi, idinagsakit ni Nanang. Amo ka marigrigatan ti asawa. Ngam ar-aramiden na ti amin, tapno maipaay na ti pagkasapulan mi iti inaldaw. Kat dayta ti dayawak unay kankwana. Nasingpet ni Lando nga asawak Manang. Ken nagagat. Awan na pulos ti mangod mo a reklamo, uray jakon mas asikaso no daduma, gapu iti panang tartaripato ken ni Nanang. Lakay, agar mo sar kayon iti anak ta. Amangan numala daw kayo, aldawan. Si Kangay, mangan kamutin na bayat ang nakaturog pa ni Nanang. Wanmot ngamin, Nanang. Nagsapa kayo pa'y nagriing. Uwan nga rod, sapay naladaw ka naturog idirabi eh. Okay la ang lakay. Ala, umuna kayon amangan. Didak panunutan. Agiddan kaminton amangan kan ni Nanang. Bakit? Di mo mutunay ah. Agi na nakamit. Amangan no agsakit kamit iti kastangar aramidam. Di nakpagdanagan ko nakmet. Kabailak daytoy. Medyo marigata naklang itakan ni Nanang. Nang runa no agpasikaso launay. Talaga kasta Belen. Anusan tayo ni Nanang? Kakaasi kamot, Nanang. Belen! Ni, Belen, nakariingan ni Nanang. Pukpukawan na kan. Wan nga paiso. Sapay di kay painalpas anangan. Di na kamin panunutin. Makaamo kamin dito eh. Alan, mapan mo kitaan ni Nanang. Tamangan no adda masapol na. Uniform mo, ada ije kwarto anak, balon mo, ada ditan. Ikabin mo laangan itibag mo. Wan, Nanang. Sige nga rod, tamapan ko pa'y kitaan ni Nanang. Nakariing kayo matgaya man Nanang. Ay, babisid akon Belen. Kaya't kundi mangan. Ala, umay kayo nga rodan Nanang. Umay kayo manganan. Ay, papanak pa'y kayang bisipan nyo. Itulod na kanak ko. Tamangan umay kaglisak. Sige nga rod Nanang. Nanang! Mapan kamin! Belen, mapan kamin bakit? Sige lakay.
Ala nanang, umay kanta si bayan ka mapan ijaban nyo. Ay, sige, anak ko. Oh, bakit? At to'y tinasweldok. Makaamu ka namang yan, anaya, kadagiti amin nagagatangin. Oh, Agyaman naklakay. Ay, gayam. May bibuson di agas ni nanang. Kan masapul nga agbayad iti tuition di anak ta. Sakbay nga ag-examen da. siguradong arda kurang tinasweldok, bakit? Lakay. Sana bale, iremedyo lang di pagbayad ta anak tayo tuition na. Una magatangan amin nga agas kanda giti kasapulan ni nanang. Pasensya kan lakay Nainayon pa itan dagiti kasapulan ni nanang. Anya kalakit din aya Belen. Di mo panunutan da ita. Sana bale, makaraos tayong tumutlaeng. Tinapatag, maipaay tayo dagiti kasapulan ni nanang. Tapno matidog pa iti biyag na. Nagsayaat ka talaga lakay. No sabali lang nga asawa, nagbalinan ariri da dagito ang mapaspasamak. Sa bali akadakwada bakit? Napatag kayo unay kanyak. Ken napatag mutten kanyak ni nanang. Nanang, kumusta tirik nayo? Saan kayo ka din na maululaw? Ay, saan anak ko? Naimbaglaan tada ni Belen akanayon akad-kadwak dito'y balayaw. Rumbang lang nanang. Isa diyo ba ibe antibagyo Nada masapul yo, di kay kumabumdeng ang mga ibaga kada kami. Noon niya ti kayat yo akanin, ibagayo lang, tagatangan tayo. Ay na, mababain akan kanlando. Nainayon akpayatar-tari patuin nyo. Di yo pang panunutan day tananang. Basta tinapatag, nakaradkad kayo. Umanayon day takada kami. Masapul nga agimbag kayo, tapno makita yo pa adumakil tapu ko yo. Ay, rumbag lang lando. Kaya't ko pa'y makita ti apoken kwa na. Apo adagos nanang, agturpos pa yung batasak ba makiasawa? Ay, huwag mo nasaririt dyan akyaw. Amo ka makaturpos. Iso nga ikagumaan nyo apagadalan, anak ko. Wan nanang, isong ni ikagkagumaktag trabaho, tapno may paimita amin nakasapulan na. Nagasat ni Belen, tasika tinakiasawaan na landaw. Naimbaklangan, tasika ti pinili na. Gaputa siyak tayo ayatan na, nanang. Anya jay bagam ako namlakay? Bakit? Ada na panunot ko apamuspusan. Barang guminawa mo ti panagbiag tayo. Ha? Anya lakay? Kaya't ko tagtrabaho ija abroad. Anya? Agabrod ka? Panawan na kami? Belen, sumagmamanulaang mo't atawan. Ada nga minti ibagbaga di katrabaho mabalin mi apag-applyan ni Macau. Ket kasla kayat kumet. Lando. Babaeng da ito yung aramidag. May paay ko dagiti kasapulan nyo. Saan kaya makamtod? Ken makaurnong tayo bakit? May paay tayo pa iti amin na kasapulan ni nanang. Lando, no kayat mo ti agabrod gapula ang kaninanang. Saan mo ta masapul nga aramidam dayta? Aklunek. Karaman ni nanang kadagiti arapaap ko para kada kayo a pamilyak Belen. Isa pang nga asim ta palubusan na kuma. Sumagmamanulaang mo't atawon ti kaaddak ijay.
Ikarik, apaman na makaurnungak, kat nadanton umda sa pagnegosyo ta. Agawid akong dito Pilipinas. Maala sige, no isuti ko na. Suportaran ka harod iti day ta planom, Lando. Oh, agyaman ak, Belen. Kanti kang runaan na pinanunot na, kat dagiti kasapulan ni nanang. Ad-ad damanen nga inayat ko ti asawa, gapu iti impakita na apan nangipatag na iti inak. Idi damo, medyo narigatan at anagadjas iti kaawan na. Gapu taday di ti damo agundaway, amaya dayo kada kami ti asawa. Ultimo ti mismo nga inak, na ikaw amat iti kaawan ni Lando, iti den nami. Kumusta ka ibatan ni Lando iti abroad, anak ko? Nasaya at mat nanang. Nag-video call kami di rabi. Kumustaan na kayo? Ay, imbagam ko malidlidayak. Gapot na pinanawan na tayo mutan. Talaga maikawa akiti kaawan ti asawa, manak ko. Uray ni Lando nanang. Sigurado nga ikarkarigata na nga iliw-liwag ti iliw na kada tayo. Nang runay ti anak mi. Naimbaglaangan tamakumikom iti trabaho na. Nagkasat ka, tanilando, tinakiasawa, manak ko. Awan, ti makunaken kwa na. Napalalo, ti panangipatag na kada kayo, iti anak mo. Dakala pagyamanak dahi tayo iti Diyos nanang. Takas ka nilando ti impaay na katakunay-nay ko iti biyag. May sa responsable nga ama kan asawa. Kan kang runaan na. Manangipatag, iti nakaikamangan na. Ay, puno day ta anak ko. Kat day ta, ti pagbain ako unay. Nainayo nakpayapang panurutan na kan paggasgastusan niyo. Mga no iso ang nag-abroad, gapo kanyak. Gapo ka dagiti nainayon nga agas ko. Kanda do mapayapag ka sa pulak. Nanang, di yu panunutan day ta. Talaga kayat ni Lando, ang maipaayan na tayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Iso nga anadan nyo ti bagiyo, tapno makadenada kayo pa itinapaot. Ay, rusyak lamay sa. Kontento ako diti biyag ko dito irabaw ti daga. No, kas pangarigan, panawanan, tapno ipulang ko ti bulod ko abiyag. Nakasagana ako nanak ko. Kapu, tamok nga dalilan daw apang ibadyak ka na kayo nga agina. Tila ibagbagayo nanang. At idog pa'y tibiyagyo. Ramanan nyo pa'y dagiti nagrigrigatan ni Lando iji abroad. Lando, kumusta kan di talakay? Hello, tatang. Kumusta kan? Nasayat mo't anak ko. Kas makita yung mo't ni. Medyo limok mo igak. Uwan nga rod, Lando. Nagmayat ita ti pamagim. Sana kas ididamom ti sumangput dita. Wan nga agpaiso, tatang. Ninanang nga kumusta? Tumtumaran nakadimot lang dagiti agas na. Wen, di ka madanagan. Dua kami iti anak mo amang itad ka dagiti agas na. Kumatang kay ti ado a prutas, Belen. Tapno iso ti kanin na. Tapno pamiksa ti bagina. Kanuray da kayo iti anak ta. Di ba iban ti bagiyo? Okay, tatang. Di ka agdanag. Uray si kamot lakay.
Ang mga abuson mo tibagim iti katatrabahom. Anadam tibagim, ha? Di ka kadagdanag, bakit? Ayun gayam, ipawit ko talawan sinton bigat. I-check mo tulangan iti bangko. Agyaman naklakay. Anak, tikait mo ipagatang ka ni nanang mo. Ibagam tapno gatangan na. Awan tatang, kanayon nak nga igatangan ni nanang. Kasta ka di. Ngamnada kayat mo, ibagam ka ni nanang mo, tapno gatangan na. Agpagatang to kano dita. Ado kano ti kayat na apasarabo inton agawid ka. Day talaga yam. Sige, ilistam ti amin na kayat mo ipagatang dito anak. Tagatanga ka amin. Wan tatang. Sige nga Roden. Maturog kayong tapno di kayo mapuyat. Nakaturog san ni nanang. Adalo mong tirabi eh. Sige nga Rudlakay. Aganad ka dita, Bye. Bye-bye tatang. Nanang, nakariing kayo ka din. Aldawan, bumangon kayon, tagarmusar kayon. Belen, anak ko. Apay kas na tila ngayon, nanang. Ada ka dirikrik na inyo. Maululawak manan. Kaslag pipikil ti kagudwa bakik. Anya, ay Diyos ko, mga numat-atake kayo, nanang. Masapul ang maitaray kayo di ospital. Adak ko. Mabitla ang nanang, Mapanak mang kita iti pangiluganak kada kayo. Masapul ang maipan kayo di ospital. Hello, Lando. Bakit? Apay ngay mawa. Ni, agore ka. Agsang sangit ka ka di. Lakay, intaray mi ni nanang iti ospital. Apay, anya ti kasama ka ni nanang. Naatake ni nanang Lando. Katawan pa'y puot na aking gaita. Anya ti kahat mo asawan. Kumatos ni nanang, lakay. Anya? Kumatos? Wan, kadelikado ka no ti kasasaad na. Gasla siya kabala na mapukaw ko ni nanang, lakay. Belen, patip karam ti pakinakam mo bakit? Laglagi pa mata kayo lang ti anak tadadda dita. Sapay adayo ang kada kayo. Lakay. Agkararag tayo asapay ko ma. Sa malasatan ni nanang tinapasamak kan kuana. Padasak tagpakaday tamok dagawid ak. Kaya't ko ang makita ni nanang. Sige man nga rin, lakay. Kanayo na ka malagip manipod pimanaw ka. Ika gumaam ti agawid na mabalin. Hello, Lando. Belen, apay ngay mawag ka bakit? Kalkalpas tala nagsarita di kalman. Kumusta ni nanang? Lando, agawid kan. Pang-aasim. Belen, talagang agawid ak. Orornusot lang dagiti masapol ang masikaso dito eh. Kaya't ko makita ni nanang. Kumusta di ka sa saad na? Nakaputan? Lakay. Awanan ni nanang. Natayan. Anya? Belen, di ka kumamot mangrabak iti kasta. Sana ka mangrabrabak. Sana na nakalasat ni nanang. Pinanawan na tayon. Unay mo din. Di na paimot na oray ni nanang.
Isa pa nga asim ta agawid ka. Orayan na kalando. Agawid kan. Nanang, adda akon. Ngamunay na dinakmutin na oray, nanang. Di na nabailan ti pan nakaatake na lakay. Sumagmamanungal daw anak ko, ma. Kunak no makariing matlaang. Ngamin laylayon na mutin. Diyak pa'y pulos na kasaritan ni nanang sakbay apimusay. Nanang, apay nga pinanawan na kamin. Para kada kayo ti panagsakripisyo ko di abroad. Tapno may paayan kayo ti napinta sa panagbiag. Ngam pinanawan na kami mutin. Kanayon na kamalagip. Sakbay ti pan nakaatake na. Dayawan na ti kinasaya at mukanukan kwa na. Belen. Amo ka naragsakan ni nanang iti sidong tinamarswa. Kas iti naibaga na iti kalabas. Naragsak ka no amang ipulang iti bulod na abiyag. Gaputada ka no apang ibatyan na kada kami iti anak mo. Amo na ka no adi na kami baybayan nga agina. Oo na yan ni nanang. Ngam di ka nagbidot, nanang. Diyak to baybayan dagit aginak. Kat ikarik nga ipaayak ida iti napinta sa panagbiag. Akas iti inkarik idi kada kayo. Dandanin ti panagsublim lakay. Anya iti planom ita? Ilapas ko lang ang ti kontratak, Belen. Agawid akton. Awanin ni nanang akad kaduhayo dito eh. Sigurado ka? Di na kami pagdanagan iti anak ta. Kabailan mi mat. Nakaikad din akong, Belen. Diyak to nag-renew iti kontratak. Adamot na umdas nga ornong ta. Kan may sa, awanin ni nanang nga pangipaayak kadag iti daddo mapagbambanugak. Amumot bakit? May sa tiin na marason, no apay akinayat ko tinagabrod idi. Takayat ko kumapay nga umatidog ti panagbiag na. Ngam, saan mo ta napasamak? No iso da ita ti desisyon mo, suportaran ka lakay. Kan maragsakan akmat, nang runa ti anak mo, numaamon na nga agawid kanton kalpasan ti kontratam. Talaga ka sa taramidok bakit? Panawon matentap nagdadan na tayo manen. Saan tayo itong nagsisina? Kaya't kung adakit isiba yung agina. Tapno mabantayak pa iti panagdakkel ti anak ta.
Kasta unay tila dingit na, tatimay sa atao apagpaayan ko mati panagsakripisyo na, kat pimusayan. Kasta kapatid ti inak iti asawak manang, banag apakaragsakak unay. Kinunana alapasan na laangan ti kontrata na, kalpasan na, ag for good ton dito Pilipinas, tapno saan kami to kanon nga agsisinapay. Kat mabantayan na pay ti panagdakkel ti anak mi. Mamati akmet asa dino man ti ayan itati pimusay nga inak. Maragsakan day jay. Gaputa na ulila na kami man iti apo ko na. Sigurado adi na kami matbaybay ang ti asawa. Kaskari na iti samo ti bangkay day di inak. Daytoy ti pakasarita akmanang. Katsapay ko ma, tanakaibati iti liwliwakan adal, kadagiti dumdumeg. Makapaladingit at talaga ti ipupusay ti maysa nga ipatpateg. Nga malaksid iti dayta, awanan ti sabali pay anakitak a makapaladingit a pagteng iti insalaysay mo. Dayawak met ti asawam, gaputa na idumduma ti panangipateg na kada kayo, karamanan ti inam. Patsyak nga adu kadagiti dumdumngeg tinaragsakan anakangeg iti pakasaritaam. Sapay kuma ta iti panagawid ni Lando, agtultuloy tinasaya at alinangan nyo nga agpapamilya. Kano anyaman dagiti tarigagayo iti biyag, sapay kuma tamagun udyo, babaan iti tulong tinamarswa. Nakasagrapayo itatis ang kabasit abiyag titaw. Agyaman kami iti panakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo ngam intayon manenti sumaruno nga istorya sa anyo alipaten a sumurot. Ti Masakbayan. Makabannog ti agtalon, Manong. Aganos ta, ading ko. Saan tamot ngamin na nakaadal gapo iti rigat ti biyag? Manong? Sa maysa, masapul at tulungan ta ni Nanang amanggad iti pagbiag tayo ading ko. Tano saan ta tulungan ni Nanang? Anya laangan nga iti pagbanagan tayo. Anya ngayon, Manong? Awan mabalinta ah. Malangaro din. Ituloy tan taggayag dito'y talon. Madamdamalaang napudot ton ti darang ti init ading ko. Umay kan. Anyat pampanunutom, Jerry. Ni Mac, Nanang. Oh, apay di adim. Ada ka di parikot kan kwa na. Madlaw ko ngamin na maupupay ni ti panagtaltalon milaang, Nanang. Nay, saan arumbang alalaang ti panagtalon, anak ko? Napatag ti papel ti manalon iti komunidad. Tanuawan dagiti manalon. Kasano kumama asikaso dagiti talon. Sa dino nga iti pagtaudan ti kanan dagiti umili. Saan kumatkit di alalaisan ti panagtalon, Nanang? Ipampanakal ko ti panagbalin ko aman nalon. Nimak nga ading ko ti pagtanagak. Jerry anak, inauna ka nga adayo ngem iso. Si Kati Rombeng amang igiyaken kwa na, tapno saan ama upay iti panagbalin na aman nalon. Nanang, laglagi pam anak ko, uray pa'y no agtaltalon kayo laang ama ko na, dakkel ti kontribusyon nyo iti komunidad tayo. Day tati imulam iti isip jay adim, anak ko. Panagkunak, makatulong dagiti alalaki, Manong. kasano ko makatulong da ako ng Mac? Agdadata kamong ti makakanigi da grupo da gijay ading ko. Manong? Di ka mamatpati kadakwada, Mac. Sana makatulong da gijay. Awan matdakas na, no dumngag ta kadakwada, san ka di? Anya?
Ag-lecture da ka na madamdama. Ay namak, amumot asarong karak no madamdama ni Alice. Isong awan panawon ko adong magitan yaman nga elektur da. Unay kamatan manong, mabait laang mat. Nangagmumot yung bagak sanaya, ada pagnak no madamdama. Sarong karak ni Alice. Iso ang mabalin ka di Mac. Ituloy tantag trabaho dito'y talon, tapno masapa amalpasta. Itikasta, sa anak mo't amala daw amang sarong karak ni Alice. Anyan, talaga pinaypayso ni Mac nga adin ko ti di mga giti-lecture nga ibagbaga dagi di alalaki. Ang imposible ti ibagbaga dagi di alalaki. Matulungan da kami aman nalon. Kasano ko mga aramidan da day tangay. Kagmaysa. Agdadata akabusor ti lintag dagi di ay. Takamang dakat nga ron ti makakanigi da grupo. Iso akasano kuma makatulong da kadagitikas kada kami aman nalon. Ay, darasagkit din nga idalimanag dagiti rumbang nga iawit ko, tagawid akon. Diyak ka iti maladaw ang mapanitayan da Alice. Namnamaan na ti ipapan ko ijay balay da inton sardam. Iso asa na rumbang nga mataktakak. Baybayaklatan ni Mac nga ading ko adong nga gitanyaman nga ibagbaga dagiti alalaki. Basta siyak, nas ka na makaawid akon, tapno makapagsagana ak mata sumarungkar ka ni Alice inton sardam. Agdadatamat ngamin na amok ti kinasya sino dagiti lalaki anangeng ganyo iti kabsat ko, lamno apay ajak man lain yali kakanima. Binaybay ak asimurot ken dimnag iti lecture dagiti lalaki nga agdakdakiwas idi ijay lugar mi ijay Leyte. Nalabit anapatpatag na amang kanyak iti day di akanito ti saritaan mi iti ar-arugak abalasang, iso ajak latan ingkaskaso ti kukuyog ni Mac kadagijay alalaki. Tiyo mo na adaras nga isusurot kadakwada ti kabsat kumanang, nasunutan pa'y anasunutan, agingga nga idi agbalawak. Nadlaw ko maad-ado pa yan agundaway asumurot kadakwada ti kabsat ko, ngam ti kadwa enak na aggamulo iti daga, ijay talon mi. Nay, kunak man no si marunukan ka ijay talon ni Mac nga adem. Saan mo tanap na pa ni Jay Nanang? Uray lapim murawon ti mata ka ng uray kan kuana. Ngam sana nagpakpakita ijay talon. Kat no si marunumot kan ka arimwar itay bigat. Anya? Day tati agpayso Jerry. Ni, napanan na kanu Nanang. Ijakon din amag anak ko, tati amok, sumarunukang ka ijay talon. Kunak no imuna kalaang arimwar ngam iso. Nanang. Napanan nga rudon jay adem, no saan mo't gayam asim marunukan kay jay talon anak ko. Kaslam mo ko no sa dino tinapanan ni Mac Nanang. Sa dino? Masigurado kasi murot manenday jay kadagiti lalaking agdakdakiwas. Amang ibagbaga nga isuda ka no ti makatulong kadagiti kas kada kami aman nalon. Anya, dagita ilalaki nga ibagbagam akamang ti makakanigid a grupo. Wan Nanang. Ay, por Diyos, apay akanayon asumurot kadakwada ni Mac. Kayat na nga mintidom iti lecture da Nanang. Iso akanayon na sumurot kadakwada. Anyan, imbis kumamad ama... Nay,
Aday tagaya mo di Adim, anak ko. Ala nanang, siya kun ti makisarita kan kuana. Siya kun ti makaammo. Malaksid ka dagiti inlawlawag ko. Adu pa iti insurod da kanyak manong. Awan kinapod no dagiti imbagbagada ken kamak. Kasano ko mamatulungan da dagiti mannalo na kaskadata. Kat masansan nga agdakdakiwas dalang nga agkalkalapit agbali na kamang da. Manong, dakkel ti panagtala ko kadakwada. Makatulong da. Mabalin ka di mak, siyak ti denggam. Imbagak lang arudan nga awan kinapod no dagiti imbagbaga dagiti alalaki. Anya kamatan manong Jerry. Kasla awan pa nang isakit mo kadagiti padata ang mannalon. Apay ko mga awan. Mannalo nakmet. Isa arumbang lang arud nga isakit ko dagiti kaskadata. Apay nga rod adi ka mamati iti ibagbagak. Gaputa imposible dagiti imbagbagada ken kamak. Saan na nakapapati? Kan maysa, di na kun matultulungan ni Jitalon. Gaputa kanayon na makikuyog ka kadagiti alalaki. Kasano lang ti panagbiag tayo no kasta ka. Laglagi pa madatalaan ti katulungan ni nanang amanggad para iti pamilya tayo. Para kadagiti inaudi a kakabsat ta. Isoasapay la kumat, agamiris ka mak. Tulungan na nga agamulo iti daga iti talon. Dahil iti rumbang nga si kasunta. Saan ka taday ta sumursurot kalatan kadagiti alalaking agdakdakiwas nga agkalkalapit agbali na kamang da. Tulungan na kiti talon. Apay nga Jerry, di kay mo tan agsasaong agkabsat. Anyat mapaspasamak kada kayo aya. No siyak nanang, awan ti dakis sa mapaspasamak kanyak. Ni mak ti kasarita yo. Tunggal ganda at kakasarita jay Adim. Kanayon nga ibaga na nga awan ti dakas ang mapaspasamak kada kayo adwa anak ko. Anya katawanan nanang. Di ka magsasao, gaputa jak magustuhan ter aramidin na kanayon na sumurot kadagiti lalaki. Di nak matulungan na napulo si Jetalon. Saan na nakasida kanayon na dua kami ang mapanititalon na napanawan day di tatang. Anak ko, Sipod na rugyan ng tidimngag iti lecture dagiti alalaki, awanin. Kanayon latan na sumursurot kadakwada. hanyan ti mapaspasamak kada kayong agkabsat. Naalas mo't kat amakit-kita dagiti inaudi a kakabsat yo, nga adda saan nyo apagkinkin na awatan adwa ka ni Mac. Nanang, Sang kaibagakken ka anak ko, sikat ti inauna, iso asik ako mga rutirumbang ang makaawat. kanayon mo takas tatararamidag nanang. Ngam na labusan ni Mac. Un-unaan nan ti panakikoy-kuyog na kadagdi alalaki ngam titulungan na kumay talon. Iso atap no maliklikan ti kanayon na panagsubang mi adwa. Ken tapno sana makita dagiti inaudi a kakabsat mi tanyaman na saan mi apagkinawatan. Agtalinaidak pa lang iti kalapaw tayo iti taltalon nanang. Saanak pa lang agawid ditoy. Dandanin makabulan ti kaadak dito'y kalapaw mi dito'y talon. Nga manipod mayak dito'y. Saan pa apulo sa nagpakpakita kanyak ni Mac nga adin ko. Talaga binaybayan na nasisyak lang ti agasikaso dito'y talon. Di na kong tinulungan. Siguro, day talatan sumursurot kadagdi alalaki ti kukuin na. Di na pa in mapanunit ti umay mang tulong kanyak dito'y talon na napanawan day di amami. Hangam, makaamo ni makita nyaman na kayat na. Di nanto mauray ng agpakpakaasi akin ko anang umay naktulungan dito'y talon. Kabalak mo't nga si kasun ti talon mi.
Iso asa anak to Apolos nga umasidag kan kuana nga agkid daw iti tulong. Saan Apolos? Nagsakit tinakam kanyak ni Mac nga ading ko, idimbagak nga awan tinasaya at amagimulan na, iti panakikuykuyog na kadagiti makakanigid a grupo manang. Namaklunat nga ad-adapay ti panagsakit tinakam ko, idi saanan ang nagparparang Apolos ni Mac ijay talon. Kat impatudun nalatan kanyak ti panaggamulo iti daga, aka kaisuna katulungan ti inak para iti inaldaw a panagbiad mi. Siyakmat, gaputa inauna akram iso, ad-addan asa anak a nagpakumbaba, nang runakat amukmat akabaelak na asikaswan ti tanon mi. Sumagmamano abulan asa anak a nagpakpakita iji balay mi manang, kat nagtaltali na edaklaang iti kalapaw mi iji talon. Aging ga idiing kadeng ko ti agawi dun, tapno umiliwak met kadananang, ken kadagiti kakabsat ko. Anya jay kunayo nanang? No kasano ti kabayag ti panagnaed mo iti kalapaw tayo ijay talon. Isumutan ti kabayag ti saan a panagawid ni Mac nga ading mo, anak ko. Anya? Dayta ti agpaiso. Kat tinaudi adamag ko maipapankan ko ana. Talaga asimurutan iti makakanigid a grupo nga imapon iti kabambantayan. Anya? No kasta, talaga pinatuloy na tinakikapang iti makakanigid a grupo? Wan anak, katika kaiso na laangan a pamuspusan, tapno maamwak ti mapaspasamak ijay adem. No makasaritak dagiti kakalugaran tayo nga agan anop ijay bantay. Nawayada ngamin a makapan ijay, tasaan mo't idaadang dagiti lalaki nga da ijay. Pakaironudan da ngamin idananang. Nakarkar, nakasuron ko ti kabsat ko, kapoy ti inaramid na. Hanggang anya, Jerry. Hanggang madanagan para kan kuha na nanang. Madanagan iti nagbalin a desisyon ni Mac kasi murot iti makakanigid a grupo. Itapay laeng, rumbang nga isagana tayo ti bagi tayo. Tama ano kalat-latan na madamag tayo, ana isagmak ni Mac kaputa na paengkwentro da kadagiti militar. Jakman amo anak ko, madandanaga-anak, agtib-tibayo ak. Ha? Apay ngamin nanang? Saan amapunas iti isip ko ni manong mo amak? Anya? Wan nga agpaiso nanang? Kumusta nga tan ni Manong Mac? He, jak amo anak, jak amo.
Ngam idi pa'y kalman asaan amapunas iti isip ko ni manong mo amak. Am kakaamangan no adadakas a napasamak ken kuana. Ala, saan kayo nga agsao iti kasta, nanang? Ay, yadadayo ko mati apo. Sapay la kumata. Ha? Ne, anya day ta nagsardeng iti batog anak. Lugan ti pulis, nanang? Anya, ne, apay nga ta. Anya ti gagara dagiti pulis. Agyamanag, nalpas ko amin ng dagiti trabaho diti talon. Nabubunas ti busel dagiti mula kita dito eh. Masapula ka na yun na masuknalak. Tapnawan ti makalusot a peste. Jerry! Timog ni nanang day siya. Jerry! Ni, kanya nga ta tinapasamak. Apay akilat ngayon may dito'y talon ni nanang katagdadaras pa eh. Tinasaya at sabdaklangan. Anya jay kunayo nanang. Awanan jay adim. Natayan ni mga anak ko. Anya, kasano napasamok na ita? Nakamuan nyo. Kagap-gapo nagiti pulis si jay balay anak ko. Isuda tinagipakamoy ti amin. Diyos ko. Pangasim anak, kayo ganak ijay morgue. Ada ka no ijay tibang kay jay adim. Pangasim, Jerry. Uwan nanang. Sige nga ron. Mapantayo ijay itamot lang. Umay kayon. Sir, anya ti napasama kiti kabsat ko. Rumrumwar iti investigasyon mi. At ang iti pada na mutla nga rebelde tinanggudas kan kuana. Anya, nag-investigar kami iti nakapasamakan ti insidente. Nagdamag-damag kami kadagitagindag ijay. Ato tinakakita iti napasama kabsat. Talaga nga inggagaragayam dagiti rebelde tinanggudas kan kuana. Iti sangwanan dagita gindag ijay. Tapno saan da ka natuladan ti aramid ti kabsat mo? Sir, mati kawak. Nabayag saan may nakita ti kabsat ko. Ta sigun iti amumi. Naawi sa kimapeng ka dagiti rebelde. Nalukoy da kumapeng ka dakwada. Kasano nga rin nga isuda mo't lati makagapo iti napagtang na. Kapsaat, sigun iti salaysay dagiti witness. Sakbaya pinapatay dati kapsat mo. Pagpudpudnuan da, no isukat espiya dagiti soldado. Anya, sinuspetsada nga espiya dagiti soldado ti kapsat mo. Isu asinentensyaan da. Kadamo tayo amin. Kadagiti rebelde. Patay ti sentensya dagiti pagatapan da nga espiya dagiti soldado.
Ti gayam manggibus iti biyag ti kabsat ko, kat ti matlaang mismo a grupo ang nakaawisan na ako mapengan. Gapu kadagiti karida nga ilaban da kampay idi ti karbengan dagiti nakakaasi aman nalon akas kada kami. Aklunat manang, nakarkaro pay ngem iti marikriknak asakit, ti makitak na inaldaw maagladladingit kan agsangsangit ti ina, gapu iti napasamak iti kabsat ko. Rinik na iti nakana tinapagtenday di ma, kat ti kasakitan manang, gapu iti napalalo a panagladingit ti ina, kinutol na ti bukod na abiyag. Awanan ti sabaling amok arason, no apay nga inaramid na ti kasjay, no saan at tinapagten ti kabsat ko. Ad-addan arimswa ti gurak kadagiti makakanigid a grupo manang. Iso mainggaed ko tinagtanon, tapno mapagadal ko dagiti kakabsat ko, kat saan da maipada kada kami iti daydimak, na awan nagadalan na. Iso analakaan na alilaw dayjay a grupo ti kabsat ko. Wan manang, ti kaawan ti edukasyon ti maysa kadagiti kamrunaan a makagapo, no apay nga adu ti maal-alilaw iti nasamit a panagsarsarita dagiti awanan bain na itta ti kagimungan. Isa asapay lakuma takadagiti dumdumeg, agamiris kayo anaimbag, di kay agpa-impluensya wenno paalilaw kadagiti makakanigid a grupo, kasigurado a madadael laeng ti masakbayan nyo. Napalalo ti napasaram asaem. Saem at ipudpud no arason, kat dagiti manangalilaw nga inawagam iti itta ti kagimungan. Mamatiak nagbalin nga inspirasyon daytoy insalaysay mo, tapno mawaknitan ti isip dagiti dumdumneg ita kanito, ang makulkulaapan ti isip da, gapu iti panangawis dagiti makakanigid a grupo. Agbalin tayo kumaanatib ker, kat saan tayo apaalilaw.